Iron Oro Motorcycle Club no ta desconoci na Aruba, nos ta existi caba ya pa 7 aña y nos ta bin door, nos ta afilia cu un club internacional. Anto, un di nos doelnan ta tambe ta pa yuda back of duna back na comunidad. Nos a bin ta hasi un campaña cu nos ta yama tur aña Ban Back School of Back to School. Nos a hasi un backpack drive. Caminda cu tur aña, bo ta wak cu e actividad aki ta crece y mientras nos ta bouw op nos credibilidad, nos ta haya mas sosten di publico tambe. Y awor aki nos ta aki nan hunto pa nos trece e grato noticia aki dilanti. Laga nos bin wak e check nan, nos colega miembro nan ki nan ta bezig cu check. Un suma basta grandi, señor Daniel. Si, nos a colecta un total di 4.500 E merece un aplauso. Anto. Señor, un aplauso? Hopi, hopi bunita. Nos a colecta un suma di 4.500 florin. Esey ta e comunidad di bikers di Aruba y nos tambe, di nos mes tambe. Y parti di comunidad tambe cu ta sostene nos. Dus nos kier duna señor Feng esaki. Nos ta spera cu mi sa cu e necesidad ta hopi mas grandi cu esaki, pero atrobe nos kier, nos no ta haci esaki pa show off, pero mas bien den e calidad di concientisa e pueblo ifo, pa si tur hende duna un tiki, nos hunto nos ta yega na hopi. Nos ta hopi conmovi cu e response cu nos a haya di comunidad y aki bo ta wak cu pueblo di Aruba semper a sa di ora tin necesidad nan ta duna un man. Bo ta no solamente cu nos, pero cu tur otro instancia bo ta ripara cu e pueblo di Aruba semper tin. Dus mi tambe tin grato noticia pa bisa cu e response ta asina grandi cu nos ta sinti cu nos por cera e aña escolar aki cu full 806 muchanan yudando nan tur dia cu nan breakfast cu ta hopi hopi bon, pasobra nos mes ta mas tristo mes cu nos tin cu bay crimp in cu 300 mucha, pasobra esey bo no kier. Manera boso mes a bisa, e ta asina cu hopi di muchanan aki esaki ta e cuminda mas grandi di nan pa e dia ey. Dus esey nos no kier pa nos mucha. Tin un hende bisa mi, e di: "Bo sa, e 300 muchanan ey, aki 20 aña bo tin 300 famia. Awo, si bo no por duna nan ni algo di come awo, kico ta bay para di nan aki 20 aña, ora nan ta tata y mama di famia?" Volwassen. Esey ta berdad, esey ta nos deber como comunidad pa yuda nos muchanan.